Hello, duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zate nan rak dam ṭha hai maw? Chin Talk TV hmin in nan kut nan kan lo kai sal a si. Tuni ahcun Facebook lam ih kan rak than zo bangtuk khan in ramdang ah ziangtin si kan farnu te pawl hna an ṭuan timi an dinhmun kha relsuahnak kan nei ding ih, cumi ah hin kan kom dingmi hi hitawk ah Singapore ah reipi rak um zo Mai Mandirem a si ih, cu anih hi cu kan thei cio ko ding ih ti, kanmah social media ah a hleice in kanmah Falam tefa pawl hrangah tla cun khi kan in tihlimtu zet kha a si ih, cu anih amai thu hla tla sut phan kha tuisun ah hin hnen-um pawl ih dinhmun kha relsuah kan tum ding ih, himi ah hin malte ka bet duhmi cu ziang si ti le, hnen-um zaten dinhmun cu kan rel thluh thei lo ding ih ti le kan tonmi kha a bang aw cio lo ih, amah lawngte a tlangpi thu in ziangtin si ramdang ah hna an ṭuan ih an umdan ti vek pawl kha a cang hitawk in phorhsuah kan tum ding a si. Hello, Mandy, na sun ṭha maw? Aw, ka sun ṭha. A hmaisa in ti hiti vekin na caan sunglawi in peknak parah lungawi thu ka lo sim hmaisa ih, cun nangmah hi ziangmi khua na si, cule ziangtik kum ah Singapore na rak thleng ti pawl kha in sim hmaisa thei pei maw? Aw, sim thei e. Kei ka hmin ngaingai cu Cungremmawi ka si maw? Aw. Ka Facebook ah cun Mai Mandirem tiin ka tuah. Cun kannih hi unau pasarih kan si ih, kei hi a nauta bik ka si. Falam peng, Laizo tlangkulh, Baila khuate ih ummi ka si. Cusin Singapore hi 2008 October thla hrawngah khan kha ka rak thleng. Cun tu hi Singapore ka umnak hi hitin ka tlun rero ti vek pawl tel lo in cun kha kum 18 zik ka um thlang si. Si ngai ti, kum 18 cu a mal lo nasa ti. Si. Ok, a si ahcun ka lo sut bet hrih ding ih, tu Singapore ah hin mitu na sim bangtukin kum 18 hin a um zo si khawh ti. Cumi ah kan theih cia bangtukin inn hnaṭuan si pei cu ti. Si, inn lam hnaṭuan. Cumi ah himi kum 18 sungah hin inn hi na ṭhawn maw ṭhawn lo, inn khat lawngah na um? Aw, ka ṭhawn vivo. Aw, si ngai. Si. Tu ka inn tek thawn cu inn tek hi pali ka rak nei. Aw, si. Si ngai, si ngai. Cumi ah ka lo sut tummi cu, khatin himi kum 18 sung lenglong hin a um si khawh ih, cumi ah ziangmi si har ti bikmi? Har. Hnen-um dinhmun in te? Hnen-um dinhmun in har ka ti zetmi cu kha a pakhatnak ah cun ziangso nauhak ti vek, kil caan ah khin maw, Singapore nauhak hi an rak sual ve zet cu. Aw. Aw, rawl pek le kha ṭha tein ei duh lo maw? Khati ve in kha hi an fehnak kip ih kha va thlun vivo ih, va peh vivo ih, rawl khengkum hitia ti khat hman ah khin khi nazi khuai lai rei ti ve maw? Aw. Cumi an ei cem lo le kha himi nauhak hman rawl cem ko na pek thei lo, aw, ziangah so Singapore na rat ti ve hrawnghrawng in kha, aw, kanmah lamlam kha maw in phurh ti. Cumi lo a pahnihnak ah cun ziangmi si har ti si le cu, tu rawl sun zan in sun caw zan riah ti vek kha suang ringring a ṭul ti. Thil khami zarh khat hrang daih in kha in lei sak ih, cumi cu a cem aw kho ti vek ih va sim le kha a va cem rang ve. Aw. Aw, nangmah na ei ṭheh maw si ti vek hrawnghrawng ih kha khi kanmah lamlam maw mi rak phurh maw? Aw, cuvek tla kha har ka ti zet ih cuihsin a pathumnak hi har ka ti zetmi cu ziangmi si ti si le kha kan si lomi rori in vun puh hi maw? Si, si. Khami khi kau deuh in ka vun rel ding hi maw? Ok. Ziangso, khi pitar pawl thawn hitin sungkua zai ih um tlang ti cu kha pitar pawl cu paisa an hmannak ti vek kha an rak thei uh lo. Cumi kha a paisa 50 kha a rak hlo si hmang. Cucu ziangah so, himi hi kan inn ah hin midang pipi an um lo, amah lawng si. Amah na lak si ko. Tin hi a fale hnenah khan a vun ti thlang. Kei hin le ziang kha vek paisa lamlam cu ti, aw, kan lak dah lo rori kha, cuvek in kha khi kan si lomi rori in vun puh caan khi a na tuk. Cumi lawng si loin khi hrekkhat cu thil pakhat khat khi amah an tisiatmi rori khal kha maw, kanmah ih tisiat vek ah khan, aw, kha vek hrawnghrawng ih kha mi va her kualtu inn tek ti vek tla khan rak um cu maw? Aw, aw. Aw, khami kha har ka ti zet. Aw, kan si lomi rori in va puhmi kha maw? Si ngai, si ngai. Kha pakhat cu Ti kanmah ih tuah lomi rori tuah le sual vekin puh khi cun a dik tla lo in na tla na ding ti. Amah lawngte kannih cu kan ram a si lo ih tawk khi cu Singapore a si. Cule kannih kha cu hnen-um kan si tikah ziangtluk in ti tla le kha cu a har ti singin cu nan tuar kan tuar si pei cu ti ramdang ah cun si. Ok, a si ahcun kan peh bet ding ih ti. Tu ramdang ah kan um ih mi ram an si ih mi innsang ah nan um ta si khaw. Kanmah le innsang le kanmah le khua le ram ih kan um lai ah cu kan duhduh in kan um thei ti. Mithmai tla zoh ṭul lo. Kan duh le zan nai 12 lam ah tla rawl kan ei men. Kan um huahho thei kanmah inn ah cu. Nan ramdang ah cu ngah lo cu. Ramdang ah cu mi kut hnuai kan um tikah cu pi le pu pawl mithmai tla zoh ṭul fawn. Cule mitu na ti vek, nauhak enkawl ṭul, nauhak pawl an dam lo le nauhak pawl ih ziang sim an cang le kanmah parah mawhphurhnak kha rak um tikah cu khavek pawl thawn, khami hmuahhmuah pawl thawn in hi a dik ah cu ka lo sut duhmi cu mithmai zoh kha si. Cumi tikah mithmai zoh ih a har zia ih tahṭhimnak ah ti off nan suak ding, nan tlung ding ih inn nan thlen tikah ziangtin si an lo set san sal ti vek maw, mithmai ziangkim kha kau sawn in sim thei pei maw, mithmai zoh ih a har na ti zet dan pawl kha. Aw si, mithmai zoh hi ziang so a har zia kha cu maw, hi sau deuh in tla ka run rel ke kha. Tu a fate bik in hi, aw, ziang ka ti ding tu, tinak bangah khan zing thawhhlam an ei dingmi ti, aw, pawnghmuk ti vek khal kha tuahsak an ṭul si ko maw? Cumi hi, hitin ka kut in ka kai ding ih kha, himi butter ti vek, ziang so, peanut butter ti vek kha hnihsak an ṭul si ko ti. Ka kut in ka kai ding ih ka hnih a si le, na kut ih kaih ciami maw i eiter tum ti rori kha si maw? Khavek si, cuihsin hitin pakan par ih hitin ka hnihsak a si le, hi vekin na hnih le cu ziangtikah so na ṭheh dah ding ti vek hrawnghrawng ih kha, mi an vun ti cang kha, ziang so khuitin ka tuah, ka kheng ah ka ret ding, ka hnih ding maw, kut ih ka hnih ding maw ti. Ziang amah in le ka kiangah a ding si. Khavek kha um ngaihnak hi a rak har zet ti. Khavek maw? Cuihsin ziang so rawl ei caan ti vek khal ah sisehla, kannih khami Singapore ka thlen pekte ahcun kum 18 hrawng ka si kha. Cuvek caan ah khin rawl khi kan ei cak zet lai ti, kan ṭhan lai a si ruangah khan kan ril hi a rawng ringring ti awla maw? Cuvek caan ah hin buh, annih Singapore pawl cu buh malte hmeh tampi ti vek si tikah khan, khi buh malte vun lak bet ding hrawng sisehla, ei, na fate te thaw hi zat zat ei thei ding maw ti hrawnghrawng maw? Khavek ih mi an vun ti ah khan khi mithmai khi a nuam lo zet male maw? Khavek in kha khi, ziang so mithmai zoh a har zia cu, ziang off day khi, off day suah caan ti vek ah khal sisehla kha, kan va suak ke nuam zet in kha lengah caan kan hmang nain inn kan run thlen le ve ten cun ti, ziang so hi vek pawl, hi vek pawl na tuah lo ti hrawnghrawng ih kha, mi rak mawhphurh ti vek maw? Cun kan off day rori simi kha, khi thil tuah ding tampi khi kheng kholh ding maw maw? Hnipuan bil ding maw? Khi vek pawl khi mi an rak tan ṭhepṭhep ih kha, aw, khavek off day caan ah khan kha, ziang so sun ah cun hlim zet in rualpi thawn kan um ko nain, inn kan thlen sal tikah cun kha, ziang so mah kel te ah khan kha kan vung cang sal ih cumi kan tuah lo le, ziang so Kawlram ah te in kuat pang ke maw ti? Aw, cuvek in kha mithmai zoh hi a ṭul ringring ih, cumi cu har cu har ve nasa. Si ngai, si ngai, har zet ding. A san cu kan rel leh ding ih mi tu tla ka tampi ve, tampi ka rel zo ih kan sungkhat lian si lo ti kan pi le pu pawl hi. Sikah hitawk ih kan um thei lawngah hin hi hlawh hi kan ngah ve a si tikah cu kan tlung a si le inn lam ih kan nu le pa pawl le kan unau pawl hrangah tampi an pumcawmnak ah ti tampi an harsa phah ding cu. Cumi si tikah cubang pawl hmuahhmuah ruat phah singin hitawk ah Singapore ah har tuk in mithmai zoh phah hna nan ṭuanmi hi, khatlam zongah cu up fak la nan um ih ti nan tuar thei, upat nan um zet timi kha ka bet duh sisehla. Cule mi tu kha na vun highlight ih kum 18 hrawngah hin Singapore na rak thleng si khaw ti. A si ih kum 18 hrawng na ti mi tu kha na vun relmi cu rawl pham lai tak ka ti ve cu ti. Ṭhang lai si tikah kha. Kha si tikah, rawl kan ei laimi cu rawl tampi ei pawl kan si cu. Rawl tampi kan ei, kei tla cu kan thum ti vek maw? Ka ei ṭheu. Kha si, Ramdang ah cun kha vekin duhduh ei kha ngah awm nawn si lo i. Si. Khami tikah nan pi le pu pawl nih rawl khop te an lo pek lo caan hi um ding i cun nanmah tla nan rilrawn caan tam zet ding. Kha bang kha a si, khop ten rawl nan ei lo caan hi a tam viau ka zum i. Kha kha in sim thei pei maw? Khop ten hi rawl nan ei thei ko maw? Puar lem lo in zan nan ih caan hi a tam maw? Aw, kei hi Singapore ka thlen hmaisa bik hi maw ka inntek hi an a siava tuk an kei cu ti. Aw. Aw, cuvek a si tikah khan, zing tu, Singapore kan thlen pek cu ti agent ih in zirhmi rori cu kha, yang so, ti na kholh ning khal le, rawl na ei ning khal le, aw, cumi ka tuah ang, khami ka tuah ang ting kha, na pi na pu kha na dil rungrung ning ti si cu maw? Aw. Cucu si, yang so zing hi nazi 6 hlan in kan tho maw? Ti kan kholh aw i cun, nazi 9 hrawng vek lawngah khan breakfast kha ei thei a si. Aw. Cun cumi hmanah khan kha himi pawnghmuk pakhat teng ka ei ning ngah maw ti vek hrawng i kha pi le pu kha va sim rungrung ṭul. Cumi sim ngam lo le kha rilrawn kha tuar si mai. Aw. Aw. Cun, yang so khi Singapore thlang pak ti cu kha an ṭong kha kan thei ṭheh ko nang kha, va sim sal ding, va dil dan ning ti vek kha, a rak har ve zet cu maw? Cuvek si kha hi pawnghmuk pakhat te ei ning hmanah hi, himi ka ei ding ngah maw ti i va dil maw? Kha vek a si tikah khan dil ngam lo in kha rilrawng zet in kha kan um caan tla um, ka um caan tla um a le midang cu ka thei ve lo. Cuihsin, rawl ti vek khal sisehla hi, annih cu khi, hna an ṭuan ṭheh caan kha um cu maw? Cuvek caan ah himi hi rawn ei aw ti i in tan tami khi um lo, himi hi suang aw ti vek le um lo maw? Mah ten le cangvaih ngam si lo khi, aw, thlang pek te ti cu kha, cuvek caan ah khan, khi rilrawng tuar tan cu a tam zet. I si ko nain kha, tidai tete vung in i kha, khatin khan ṭangvun lak kha a si maw? Yang a ti le, hi hna hin ka tuar lo, ka tuar ṭenṭo lo si le cu, inn dang ah ka va thleng bang sehla, hi hnakin yang so inntek siat ah va tong bang sehla timi lungput kha a rak um ringring tikah khan kha rilrawng khal le tuar ṭenṭo si maw? Kei, pakhat te ka von rel bet ding i an mak ve dan cu ka inntek te hi ti, arsa thla khi hi tawk lam ah cu ti khi an kiau kha fried chicken wing kha ti. Kheng pum khat pin hi sabuai parah an ret ringring himi hi en ei thei so kho ei aw khal in ti dah lo. Cumi ni hnih tiang lai hi cutin hi an ret. Cucu zohman in le an ei duh lo. Khati an hlon men si cu. Aw, cumi hi, himi hi rawn ei aw ti vek hi mi ti le an si ve si lo. Ei aw in ti lo cun ka ei ngam ve si lo maw? Aw, kha vek dinhmun kha si kha inntek sia von ton ah hin cu maw, tuar ding hi tampi a um i kha, yang so si ko nain innsang zoh ṭul dinhmun i, Singapore ah kan si tikah khan, cuvek pawl kha, kan tuar ngam cu a rak ṭul ve mah ti, rilrawng khal siseh, harsatnak phunphun kha. Ok. Cumi ah, malte in ka rawn bet duhmi ziang si ti le, Singapore cu Singapore a si ti kan thei vekin, Singapore hi cu leitlun khal i, leitlun level kan ti pei cu ram cangkang pakhat a si. Si. I cule kannih Laimi cu khuate berek kan si. Maw? Kan si tikah cu, kan umdan nunphung tampi kha bang lo ding ti. Si. Kan Lailam in kan umdan cu kan thei ko. Singapore cu khatin tui kan thei vekin an cangkang tikah umdan khi a thleng aw awm si. Lailam i um vek kha tawk ngah nawn lo ding si kho. Khami tikah kha kha te a har na ti maw? Umdan thuhla. Umdan thuhla ah hin cun, kei hi lengah in hruai tuk dah lo i maw? Innsung i um ringring si tikah kha har tuk cu a si lo. Sinan khi thla hnih thum hrawng ka um in khan ti, a nu te hnenah in ret ka ti ke cu. Cun yang so kei hi hnipuan tampi kengmi le ka nei lo ti. Khi sapan bawngbi khi hnaṭuannak sapan bawngbi khi kha vek pathum le, airport i hruk dingmi kha, jean bawngbi pakhat. Kha vek tluk hrawng lawng kha ka nei cu. Cumi a nu in khi an temple ah hin hruai ringring ti awla. An temple. Aw, khi kala an si kha. Aw, annih kha temple an nei kha, zarh khat ah hi voi thum maw voi li hrawng hi a feh ringring ṭheu. Cun ah in hruai i khami sapan bawngbi te thawn ka rak feh si cu. Ti ngaihnak kha um lo, yang a ti le kha hnipuan tampi keng tu lo, an lo pek ding ti vek hrawng hrawng i in rak ti tikah khan, Aw, khami ah cun har cu har nasa ziang a ti le mi khi, mi pawl in khin zoh cece maw? Kei le kha kan Pathian a si ve lo tikah khan khi, khin a kawmte khi, khimi kaiten kawmte hi ka tauh ringring cumi sapan bawngbi le T-shirt te thawn maw? Ai, cumi ah cu har hi ka ti tuk a ni le khi, Singapore rampi ti ve cu ti ṭhemṭhem lawnglawng an si. Khavek te thawn khi a kap te rak to khi ai vun mitthlam uhla khi har cu har rori si khami kha. Singai, singai cumi cu na ti ṭha nasa ti. Si. Pathian dang hmai na rak kun duai lo mei lo i. Si. Joseph mi bangin na rak rin pei cu ti. Aw, si. Khami aw si, ziang so, kanmai Pathian a si ve lo tikah khan, neta ah cun kha, ziang so, khi a fale in male ti, na Pathian a si lo kha le kha, ziang so a kiangkap si ve ah khan an ti zawng in kha na thlun thei ve si kha vek i, a kap i rak to ringring cu kha, ziang so na Pathian a si lo hmanh ah khan khi, respect an duh. Aw, khi na upat lo vek ah a cang cu ruangah khan hi na pitar i a tuah dandan vek kha thlun vivo awla na biak kha a ṭul cuang lo in ti kha, aw, neta lam ah cun kha ka thlun vivo ve men. Si. Singai, singai. Ka lo sut bet ding i ti. Nikhat ah hin hi nazi paziat si hna nan ṭuan, a tlangpi thu in ti. Aw, kan nih hnen um pawl hi cu ti. Nikhat ah nazi 8 ti ve in kha, caan bikhiah kha kan nei ve lo. Caan bikhiah um lo. Si. Hi zo, company ti ve pawl cu ti. Zing nazi 8 in an thok i zanlam 5 tiang. Cumi in an tlung ti vek ti. Si ko nan kan nih hnen um pawl cu, nauhak tlung kai tik cu ti nazi 5 le khua i tho khal kan um. Cun, nazi 6 i tho ti vek khal kan um. Cumi sin kan ih hlan lo maw? Kan ih lai tiang hman in khan, 24 hour kan ti mek e. 24 hour sung hi, hnen um pawl cu ralring te um ringring khi ṭul. Ti, aw, ziang so hrekkhat tla cu keimai thu ka von rel ding maw? Himi hmaisa bik ka thlennak te hi an fale pawl khi kum 18 tlun deuh hlir kha an si cu. Cumi si hi zoh awla, nazi 11, 12 vung kim thlang i hi, aw, hi dawr ah khin McDonald um i maw? Hinah Singapore lam ah cun, nazi 24 sung dawr ti vek kha um i maw? Cumi ah hin nazi 12 kim thlang maw? Hnen um pawl, nazi 10, 11 hrawng ah cun it ṭheh zo ti awla. Cumi ah hin, cumi ka ei dun vong lei sak aw maw? Arsa kiau ka ei dun vong lei sak aw ti vekin hi. Nazi 12 hnu hmanh ah dawr ah thil ka vong lei lai si cu. Cun caan hnih khat le khat le kuak ti vek tla hi vong lei ta ri maw? Aw, kha vek si tikah, hnen um pawl hi cu nikhat ah nazi paziat sung so hna na ṭuan ti vek hi, sut lo mai awla ṭan ngiang ah ti le hi kan i cu, nazi 24 sung kha ralring te um ringring ṭul si mai. Um zia cu si. Von tahṭhim sehla cu thiang dawr ding vek. Si, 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 thiang, thiang. Aw, si, cu vek deuh kha si maw, ralring te um ringring ṭul a cang le kha, kan nauhak kilmi pawl ti, dam lo in pakhat khat tla an cang thei. Cu lo le pitar putar kil ta cu ti, hi a kan ih lai ah ziang a cang pei maw ti i kha check lo lo maw, si pek lo lo ṭul ti vek tla khan um tiah khan hnen um pawl hi cu, nazi 8 sung ti vek kha si lo in kha 24 hour sung kha, ralring te um ringring kha si mai. Singai, singai, khai. Ol lo ding si ti. Si. Ok, a si ahcun ti mi tu ah khan tampi na rel zo i, rawl len khop te na ei lo caan a tam. Cule nan hnaṭuan caan le nikhat pumhlum ti men ke. Kha ti khan nan cangvai tikah minung cu cau thei kan si cu, minung cu kan dam lo thei cu. Cu tikah nan dam lo caan ah te hin nan pi le pu pawl nih an lo enkawl ṭha maw, an lo duat maw, lo le maw, hna te hin nan ṭuan thotho maw? Timi te kha nan dam lo caan i nan um dan kha in sim deuh la ti. Aw, aw, si. Himi kei hi, Singapore ka thlen pek ah hin Pathian zaangfahnak in hi, nat hi ka nei tuk lo. Si. Cun voikhat te cu ka nai maw? Himi ka rel hlan ah hin ka ihnak thu kha ka von rel ta duh i maw? Kei khi, kei hi Singapore ka thlen hmaisa bik hi ihnak room ti vek kha ka nei ve lo. Hitin, an coka hi, fate deuh te si maw? Cun sabuai uaing tumpi hi an ret. Cumi a sir te ah khan khi tangphah bil theih ti vek pawl kha, cu vek pawl kha kan phah i cun a kan it. Ka it ka ti kei cu, khi room khi ka nei ve lo cun zinglam a hung kim le kha ka tling ka zual i khi sangka dunglam ah ret ti vek kha si. Aw, cun zoh awla coka rori i cu khi anni cu zan var var rawl an ra hawl ti vek maw? I khawh lo caan tla kha tam zet male. A si ko nain kha cutu in i ka khop lo in khi thaw a sa em nang kha Pathian zangfah in khan ka na tuk lo ka ti kei cu ka na dah lem lo. Sinan voikhat kha cu kha yang so rawl ka ei sual maw ka thei ve lo hi ka taksa hi an bol thei maw? Cun ka tak an sa i ka khua sik. Cumi kha yang so si kha an piah lo kha ngah nawn lo i ti. Ka pi nu in si khan ah in hruai. Ka mi ah khan dollar 50 a bang a cem i ti. Zoh aw, hi vek si khan na piah na hin paisa hi zat zat rori kan cem. Aw, na lak kha kan lo kat ding. Ti ve maw? Keimah lamlam kan na cu keimah i thu vekin hi, keimah lamlam hi i kawk. Cucu sun caan ah khan colhnak ding room ka neih lo tikah khan inn leng i kha sofa kap te ah khan kha cumi te ah hi khua sik taksa nawn in cu kha cu na khan kha ka i di hi, cimi si ei awla yang so na cawl kei malte na cawl kei, na thawh sal le cumi cumi to aw. Aw, ti vek kha si maw? I hi ei Pathian in i zangfah i cumi voikhat te lawng kha ka na i a ti zia tuk, yang so khi nat kha le kha kan hnaṭuan kel te kha ṭuan a ṭul thotho si cu kan i then um pawl hi maw? Keimah lawng si lo in midang cu ziang ve in an sesan ti cu ka thei lo pan te ti. Aw, khi a tam sawn cu khi dam lo cing i hnaṭuan rero kha ṭul si. Si ngai, si ngai. Khami ah tampi tu ah hin kan thei zo i, timi tu ah tampi a rel zo i. Rawl leng khop tein ei thei lo, i mu khop lo thawn, cun hnaṭuan caan a tam, dam lo pawl thawn ti, minung cu hi nan cau thei zet ding cu. Si. Khami tikah nan cau lawng si lo, khami kha cu tawk Singapore nan um i nan harnak lawng kha si. Si. Hi tawk Singapore i hlei ah inn lam ah kan zoh a si le cu, si, kan family pawl an dam lo thei, kan nu le pawl an dam lo thei, ti kan unau pawl a phunphun harnak tong thei an si. Si. Cuvek tikah hi tawk in nan har cia le hmuah thawn inn lam ah an simpi lo bet maw, sumpai tlaksamnak phunphun tla um thei. Khami tikah nan thin a har zet ding i nan ṭap caan hi a tam viau ding ka zum i ti. Si. Cumi tikah khimi capo deuh in an rel thei mu cu ziang si ti le ek in khi ṭahnak kan hmang an ti. Aw, si, si. A san cu pi le pu hmai ṭah le kha nuam si lo i ti. Si, si, a thup ten ṭah kha si ding i nan ihnak ah nan lukham tla cu a siar ngun viau ka zum i nan lukham pawl cu ek in ti ve kha nan ṭahnak kha si. Cumi kha in sim theu la ti, ek in hi nan ṭap taktak maw ti pawl tla kha nan ṭah dan. Taktak rori si, aw, hi keimai dinhmun in ka ron rel ke hi, Singapore ka thlen pek ah hin ek in hi nui ṭang hlum vek rori in a hahdam tin hi ka ruat kei in cun, iang ah ti len room kha ka nei ve lo ti. Aw, pakhat khat hi sun ah khan khi zan ni var i khi coka i thil an rak hawl tikah kha i khop ten kha ka it ngah dah lo tikah ti sun ah kha i hmu thei tuk. Aw, sinan hi an hmu i kha hi hnaṭuan rero lo i cangvaih rero lo le kha yang so mi maw an phurh lala kan ti ke cu ti. Hnaṭuan paih lo, mi ze pawl an suah um. Yang ah so hnaṭuan paih lo cu Singapore na rat ti hrawng hrawng maw? Khi zing i sin zan lam tiang khi parim pauh khi a fai ciami khal kha hnawt vek te kha hnawt rero tu, cangvaih rero tu, tu inn ni phung ti vek khan si sela ti. Aw, kha vek khal hi hnawt rero tu li kha, cu vek a si tikah khan kha sun caan ah khin ka i hmu tuk caan ti vek ah khan kha ek in ah khan malte sung va sing lawk ti vek caan ah tla kha ka hmang ṭheu i maw? Cucu malte ṭahnak lawng si lo in ihnak tla rak si lo tho. Si, ihnak tla rak si. Cu ruangah hin toilet hi kei ka hrangah cun hi himnak hmun pakhat vek kha si. Himnak lungpi. Aw, himnak lungpi vek kha rak si. Cun yang so kei ka pi hi a mi kawk hi a breakfast vek ah hin a hmang cu maw? Si maw? Si. Zing tin hna a ṭuan hlan hmuahhmuah hi i kawk thei. Cun kei hi naute bik ka si tikah khi in kawk ti vek hi ka khan thei lo thei maw tu. Hi aw ka hrau tuk i in vun biak le tla hi kei cu ka lungzur hngal. Aw. Ka vek kha si tikah nang ka pinu hi ka la a si maw? A mit le hi a kau maw? Amah le a dum deuh cu. I vong kawk i a hmel ka zoh a tla cun kei cu ka ṭih rori hi si. Aw, ka khat ruang a von ṭong cun ka mitthli long luang hngal zo. Aw, ka vek kha si tikah khan, ka vek caan ah khan a hmai ṭah ciamco le kha a mawi si lo kha, ek inn ah ka tla ning kha tiin ka ṭap maw. Cuih sin, yang so, caan hnih khat le cu kha khi, kan thleng pek te cu, phone ne duh dun biak a ngah lo tikah khan, inn lam kan ngai zet caan kha um ti. Aw, cu vek caan ah tla kha, ek inn ah feh in kha, ka ṭap caan tla tampi um. Yang ah ti le keimah tein room ka neih ve lo tikah maw. Si kha vek cuih sin, tu i thla khat ah voi khat maw, thla hnih ah voi khat maw ti vek kha, inn lam khawlnak ding kha khimi One Myanmar timi khat te um maw? Aw, kha vek kha in lei sak caan i, ka sung pawl an aw ka theih le ve ten ta kha, khi, yang so, ka khan pin tuk a kei cu khi ka ngai tuknak le hi tawk i ka tuarmi harsatnak pawl thawng kha, cumi caan ah kha ka ṭap suak tu i ka pi te hmai i ṭah ding le kha a mawi si lo i, cu vek caan ah tla kha ek inn ah khan ka vong ṭap ṭheu. Aw, khatin, aw, ek inn i ṭap dah lo hnen um hnaṭuan hi, an tam tuk lo men thei ka zum. Aw, ek inn he kan ṭahnak tlangpi rak si maw? Aw. Si ngai dawn rel i hi. Tampi a rak thlirtu nu le pa pawl tla nan theih ka zum i, nan nau le ti vek le si cun nan fale pawl, ramdang um pawl hi tuni ah hin Mandir ram hin amah i thuhla a rel vek cu a si ko nain hi a tlangpi thu in an tuar tlangpi mi kha a si ko ti khan rak thei uhla ti. Ok, a si ahcun ka bet hrih ding i ti. Tu ah hin hnen um ti si ta i, mi ṭhenkhat khin hnen um ti le ve ten khi an ngai niam cih, an zoh nep cih mai. Cucu miphun dang le an si lo, kanmah Laimi thotho an si ding. Khami kha an um ko cu maw, Laimi kha hi. Kha bang pawl kha ziangmi si na sim duh? Hnen um timi hi zoh nep ding le ngai nep ding mai mai khi an rak si maw? Nan tuar zia, ziang tluk in nan innsang hrangah nan tuar, nan zuam timi pawl tla kha von sim thei awla ti. Aw si, hnen um kan von ti ve ten hi, kanmah le mah khal ti, hnen um hi te nau tuk ah khan kan ruah awk caan hi a um mai thei. Aw, hnen um ti tikah khan kha, khi nau tuk i in rak hmutu pawl khi an mawh lo cu ka ti. A si ko nain hnen um si ruang i in zoh niam hi cu, kei in cun yang so, ka pom thei lo ka ti kei cu maw, yang ah ti le, himi hi, himi hna ka rak ṭuan ding i, ka sung pawl, cutin ka ret ding timi tumtahnak ropi zet thawi Singapore i hnen um rak ṭuan hi kan si maw? Cumi, himi kan hnaṭuan hi kanmah in phur zet in kan ṭuan i, yang so, himi hi Pathian in keimah hmangin, himi hnaṭuan hmangin ka innsungsang pawl in cawmdawl ti. Cumi, mah ah hin lungawi em em le phur em em i hna an ṭuan ve rero mi hi ziangah so kan zoh niam rero ding maw? A dik tuk, a dik tuk. Si, cu pehpeh dah, hnen um pawl hi von ruat sehla, a hlan i ka sim zo vekin maw, nazi 24 sung hi innsungsang i hnaṭuan hmuahhmuah hi phurtu kan si maw? Cang hnih khat ah letama, tu le hmanh ah letama kan ṭuan ti sehla maw? Cun, a cang le, aw, nu dinhmun rori kan ding. Aw, kha ti vekin kha innsungsang i nu bik phurh rori kha vung phurtu kan si tikah khan, himi rori cu ziangah maw kan zoh niam nang si lo so? Si tuk, si tuk. Tu kei mipa ka si sehla ta cu hi, hnen um ṭuan dah zo pawl hi nupi ah ka hril ding ka ti rori si. Ziangah ti le rawl suan le a phunphun an thiam maw? Innsungsang i hmaisa i ka rel vekin kha, rawl leinak i in pekmi tete ti vek kha a cem rori le in phun tikah khan cu vek pawl kha himi zat ka lei le ziangtik tiang in daih ding. Aw, cu vek pawl kha mahte management, aw, cu vek kha vun tuah ṭheh a ṭul tikah khan kha, hnen um pawl hi mi menmen an si lo, na zoh niam ding a si lo timi kha ka lo sim duh rori si. Si. Aw, si, cumi ah kha ka bet duh, a dik nasa ka ti, ziangah ti le, mi tuah ti vekin an pi le pawl nih paisa an pek hi 100 hrang. Cumi an pek zat kha a daih thei dan ding kha nanmah te nan hmang si cu maw kha? Kha si tikah paisa man thu khalah an thiam cia. Cule innsang ṭuan thu khalah an thiam cia. Cule fala an si ko nain, nan si ko nain. Nau nan enkawl cu. Cumi kha nau enkawl dan nan thiam thluh zo cu. Kan rel a si le nau zun ek thlau bang ya. Si, si, si. Nan thiam thluh cia cu ti. Curuangah kha kei tla hi tu hi a on rel i, kei tla hi tu hi fala ka nei hrih lo i. Si. Cu, si kha ve lam kha malte, a um an di i zarah malte mei pha cu ṭul ko ding. Cule pakhat ka bet duhmi cu maw, yang so zoh niam ti lawng si loin hi tu tinak bangah hnen um pawl khi kanmah le kan khua le ram i holiday ti vek i kan va tlun caan ti vek ti. Hi tawk ah hin zing pit tete in kan tho ringring cu ti. Hina cun kan peih kha le peih lo kha le thawh tento hi a ṭul i. Cun khua lam i kan va colh caan ah cun kanmah inn a si, kanmah thu si ko lo sawm ti. Kan va colh caan thla khat hman si lo maw, zarh khat zarh hnih hrawng te lawng kan va colh ngai. Cumi tlai tuk i von thawh caan ti vek khi. Aw, cu vek ah hin mi rak rel ciamco ti. Hi vek tlai pipi tho te, yang so nupi tlak te a si ding sawm ti vek i, aw, mi phun rero pawl tla kha thu ka run cah duh i ti, hi holiday caan zarh khat maw zarh hnih te sung i khop teng kan va ih mi kha, yang so khi mi mawh phurhnak ah khan mi hmang lo in ti, yang so hina ah khan zing tuk tuk i kan thawh mi kha, kan ram kan va thlen, kanmah nu le pa inn rori kan va thlen tiah hahdam teng kan colh mi kha, mi phun rero hlah sila. Aw, khami kha ta kha. Nan phu tuk. Aw, kan phu ve rori ti ka ruat ko kei cun si. Ok. Cumi te kha ka run lo cah bet duh e. Ok. A si le cu ka run feh hrih ding i, hnen um nan si tikah khin khiti, mi tu kan ti bangtuk in, nan pi le pu in siseh, cule kanmah Laimi lala khan siseh, tampi hmuhsuamnak ṭongkam kha nan thei ṭheu. Cumi tikah, ziangtin si nanmah nanmah i thazaang nan pe awk ṭheu, nan pe awk dan ka ti pei cu ti. Aw, si. Nan thin na ve tuk awm si, cumi tikah, ziangtin si nan fight back ka ti pei cu khami relnak pawl kha. Aw, si, himi thu cu keimah ka dinhmun in ka von rel hmaisa ke maw? Singapore ka rat hlan ah hin kannih hi harsa zetmi kan si. Khuate lam in tlawng ra kaimi kan si tikah hin, mi sung i mi hnipuan neih zong nei thei lo ti ve dinhmun maw? Khi vekin si tikah cuihsin hi mi kan uar deuhmi pakhat i a hrukmi ti vek ti. Kan von hmuh tikah hi kan von daw zet nan leinak kan nei lo maw? Cuvek si kha ka tumtahnak ah hin hi, khami lai ah khan Singapore feh hi malte a rak lar, a rak lar pek te hrawng kan ti ke cu maw, cumi a si. Aw, kei tla Singapore ka feh ding i ti. Hiti ve mi thil ka daw rero mi hi, yang so daw nawn lo in, hina i sumpai ka rak hlawh ding i ti. Keimah lawng si lo, ka innsungsang pawl tla kha nuam tak in ka cawm hai ning, ka ret hai ning timi lungput thawng kha Singapore ra mi ka si maw? Cun curuangah himi hmuhsuamnak pawl, cun harsatnak a phunphun hmaisa i ka rel zo mi maw? Yang so, rawl ei hman ah hin, yang so sabuai parah ei lawn khi, washing machine an retnak kiang ti vek ah hin, leitang ah hin to i rawl ka ei caan tla hi tam zet maw? Aw, cuvek pawl, cun yang so kawknak le thuphan phan puhnak ti ve pawl ti harsatnak phunphun le cuihsin in hmuhsuam caan tete tla kha um male ti. Aw, cuvek pawl kha, ei, kei cu hitawk ka rat hi ka sung pawl nuam zet i ret ding i ra si ka si. Yang ah so ka tuar thei lo ding. Aw, cumi lungput thawng kha tuar tento hi ka si. Cuihsin agent dang ah va um bang sila kha, khami lai ah khin Singapore kan rat le kan hlawh hi thla 7 sung in phiat cu maw? Aha, thla 7. Cumi inn dang ah va ṭhawm bang sila thla 2 in phiat bet ning kha thla 9 si zo. Kha ve pawl kha vun ruah vivo le, himi ka ṭhawn le thla 2 ka kuan bet ding si kho. Ziangtin so ka sung pawl hi ka cawm thei ning timi lungput rori thawng kha ṭan tento a si i cun, a thupi bik cu ti, zan ih ding tinten hi, Yang so Pathian hnen i khi thlacam mi kha, yang so mitthli tlak caan tla kha a tam zet i maw? Yang so kannih milai pawl cun ti, yang so kanmah ten hi thil zianghman kan ti thei lo i kha, harsa kan ton caan ah siseh, hmuhsuam kan ton caan ah khal siseh kha, Pathian kha ko rungrung i, Pathian hnenah kan harsatnak hmuahhmuah kha ṭhum in, Pathian kha kan pan rungrung i, kan kawh rungrung ding kha a thupi zet in ka hmu. Aw, a ṭha nasa. Si, cumi thu ah khan kha kei tla malte ka bet duhmi cu ziang si ti le, tu kan Laimi fala pawl ti hnenum pawl hi, hiti kan hmuhnak ah cu hnenum an si. Ziangah kan hmuhsuam thei lo ti a si le cu, kan hmuhnak ah cun hnenum hna an ṭuan ko nain khi, khimi kan hmuh ban lo cin ah khin, tike zan ah an man caan tiah te pe cu ti, man caan tiah khin online class an kai. Tu ah hin Singapore ka thleng hnu ah hin hi online class ka kai, cule Zoom ti vek zan khawm hi ka tel ve ṭheu. Cumi tikah hin hi mipa hnakin fala han tam sawn. Cun cumi fala pawl le kha Singapore i hnenum, Oman lam siseh, Macau, China lam pawl khi an si. Tikah cu kan i mipa pawl hi kha kan paih lo cu. Kan paih lo tikah tuah kan zoh a si le hi nunau pawl hi tampi ah hi kan tluk lonak hi um phahphah rero thlang. Ziangahtile kan i mipa pawl cu kan vak, kan nomnak lam kan feh caan ah annih kha an zir a si. An man caan te an zir i, an zir ti fam cu an thei i an thiam i, cule mi tampi hruaitu tla hi kan hmuh phahphah thlang hi nunau pawl khi. Curuangah hnenum pawl hi kan hmuhnak ah cun hnenum a si ko nain an man caan te an caan hman dan hi a ropi a si timi kha ka hon highlight sakmi a si. Ok, a si ahcun hleikhatnak ah kan feh ding i ti question hi. Tu ah hin Singapore ah hin minung tampi kan um thlang i ti, kanmah tu le kan ram le ṭha lo. Tikah khi kan nau le pawl tampi khi Singapore ah tum an um lai ding cu. Cumi pawl hnenah ziang mi sin a ca a duh, a ra ding pawl hnenah maw, harnak khan a sim ding i, a nomnak le ziang si maw kha an tuar ding i, a tlangpi thu in an tuarmi pawl kha thu ran cau a la ti a ra ding pawl hnenah khan. Ok. Singapore a ra duhtu kan nau le pawl siseh ti, a ra thleng pek te mi kan nau le pawl, ka sim duhmi cu Singapore kan rat ding tikah hin Singapore ka rat len, ziangmi ka tuah sal ding timi tumtahnak kha fufem tak in kan neih dingah ka duh. Ziangahtile tumtahnak fufem zet i kan neih lo cun ti harsatnak tete pawl hi ziangtik hmanah kan tuar thei lo ding a si. Curuangah Singapore na rat ding tikah hin tumtahnak hi fufem zet in khan na neih dingah khan ka lo duhsak. Cun a pahnihnak ah cun, tulai cu social media hi a rak lar zet i maw? Kan u le pawl in kha nuam zet in caan an hmang i zuk mawimawi an post aw ti. Cuvek pawl kan hmu i, yang so Singapore ka ra ding i nuam tak in cunah ka feh ding timi lungput kha na neih hrimhrim lo dingah ka duh. Ziangahtile, kan u le pawl hi ti, hmaisa lam i ka relmi harsatnak phunphun an ton ṭheh hnu lawng i hiti nuam zet i kha um theimi kha an si ruangah maw? Singapore na rat dingah hin, ka u pawl vekin kha nuam zet in ka va um ning timi ruahnak kha na neih hrimhrim lo dingah ka duh. Cun a pathumnak ah cun, Singapore kan thlen pei ah hin ziangtluk i Mirang ṭong kan thei i kan thiam hmanah khan an ṭong dan vekin kha kan va ṭong thiam lo caan kha tampi a um nang ti. Cumi caan ah, yang so thil pakhat khat kan theih lomi kha, kan pi kan pu te va suh ding, va ron ding kha kan hreh hrimhrim lo kei u timi kha ka lo run sim duh. Cun, a thupi bik cu maw Singapore inntek hrekkhat hi mi hniksak an hmang si cu. Aw, tu tinak bangah hitawk hmun te khi bal zet in kha an ret hrim nang ti. Himi hi a tuah ke maw tuah lo ding ti hrawnghrawng i kha mi hniksak an hmang cun, caan hnih khat le kha an angki zal ti vek ah khan thil sawp ding ah khan paisa vek kha an thun. Aw, cuvek kha a check maw check lo maw? Khi mi blame, khi mi mawhphurh ding an hawl kan ti ke cu. Kha vek i, sual puh ding an hawl maw? Sual puh ding an hawl i mi an hniksak kan ti ke cu. Curuangah, hmaisa bik kan thlen i, thla hnih thum tiang hrawng cu kha ziangkim hi, khi perfect, Mirang ṭong ka von ṭong men ke, perfect zet in kha, ziangkim kha hitawk te a bal maw, hitawk te, khoi tawk te tin khan check fek fek kha a ṭul i cun, yang so paisa ti vek na hmuh ti vek khal le kha ṭha tein na retsak hai ding. Aw, cuti vekin khan na thlen pek ahcun kha hniksaknak phunphun na ton ning ruangah khan kha cumi kha fimkhur zet in kha hna na ṭuan ding i ti, fai zet in kha inn kha na ret ringring ding i cutin felfai zet in na tuahmi an hmuh hnu cun ti, aw, amah le amah an rinsan awk vekin an lo rinsan ning ti tluk kha si. Mi an rinsan ceng cu maw? Mi an rinsan tuk rori kha a thawknak i hniksaknak pawl kha, yang so, Lai ṭong in cun yang so kan ti ning perfect timi hi maw? Famkim. Aw, famkim zet in khan kan tuah suak, kan tuah hmaisa bik ding. Aw, khami kha a thupi zet i kha, himi panga, panga tio. Khami panga te kha Singapore na rat hlan te ah khan kha na thinlung sungah um dingah khan ka lo duhsak a si, ka lungawi. Aw. A ṭha nasa ti tu i a run cahmi pawl kha rak cingkeng cio awla Singapore ra ding pawl khan. Cuti a si i kei in tla malte ka run bonus duhmi cu ziang si ti le mi tu amai relmi thawn pehpar deuh in ti. A rak thleng cia zo pawl i umdan le an nomdan zoh in khan ra hlah awla. A san cu, hiti hin kei ka rel ṭheumi ziang si ti le cu, khimi kan sun mang hrang kan zuam tikah khan khi midang kan zoh pha ngah lo. A san cu midang kan zoh pha a si le midang an colh tikah kan cawl ve duh ding. Curuangah midang zoh lo in kha kanmah i sun mang kan zoh a si le kha khai kan sun mang kan thlen hlan sung kha kan zuam ding kha a si mai. Si, si, si. Cuti si lo i midang kan zoh a si le an colh le kan hmu i, amah tla a cawl ko si, kan cawl ve mai ding. Curuangah kha midang zoh pha in zuam hlah uh. Kanmah le kan sun mang kha thupi a si timi tla kha bonus in ka run bet ve duh. Ok, a si ahcun hitin net lam kan pan ding i, nu le pa pawl hnenah ziangmi si na cah duh? An fale pawl i tuarzia kha rak thei ve hai seh ti lam zong si maw te? Ziangmi si na cah duh nu le pa pawl hnenah? Aw, si, thu ka cah dingmi ka rel hlanah ti, nu le pa hi a phunphun an rak um ve maw? A pakhatnak ahcun fale ngaihsak em em, paisa kuat tinten lungawi thiam em em maw? Nangmah tla na dei aw lo ding, tam tuk tu in kuat hlah ti hrawng i ti, fale ngaihsak em em, na simpi maw, na tluang maw, na hnaṭuan te iang vek ti i, fale ngaihsak zet nu le pa an um. Cun a pahnihnak ah si len, paisa kuat khal le, kuat lo khal le, hitin ret men ti. Fale pawl an hnaṭuannak ah an tluang maw, damte an dam maw, iang vek hna an ṭuan ti vek hman i, rak be lo in, rak sut lo in, mahte um i um nu le pa kha an rak um lala. Cun a pathumnak nu le pa lala cu, iang so fale in ti ṭenṭo in ti an hlawhmi anmah hrang hman um nawn lo tiangin kha paisa kha kuat rero ko nai lungkim ti nei dah lo ti vek nu le pa tla kha an rak um cu maw? Kan nu le pa cio hi an bang aw lo i, cun, iang so tuni ah khan thu ka cah duhmi kha ka run rel ding i, nanmah nan si lo hmanah khan, iang so khi malte a na deuh tla a um mai thei, asinain kha himi kha midang pawl ka va suhmi tla maw? Keimah cu si loin midang pawl ka suhmi thawng kha thu ka run cah duhmi cu, a pakhatnak ahcun fale ngaihsak thiam lomi nu le pa pawl hnenah khan ka run cah duh a si. Kan fale pawl hi ziangtluk i mi ropi ti, mi a ṭhangso zetmi, aw, hnaṭuan ṭha zet nei in kha a hnaṭuannak ah tla kha a tluang zet a si hmanah hin nu le pa i an ka timi hi, aw, iang so an ngaina bik ringring a si. Curuangah hin nu le pa in, fale in in biak tengteng lo a si hmanah khan, tulai cu zo cio khal online kan hmang thei ṭheh ti. Online ihsin an leng khal le, leng lo khal le, ca na tan ning na dam ṭha maw ti, na hnaṭuan te a tluang maw ti vekin khan fale hi kan ngaihsak ke uh, timi te kha, fale ngaihsak tuk lomi nu le pa pawl hnenah khan ka run lo cah duh a si. Fale pawl i, iang so kan ngainat ringring bikmi cu nu le pa i awkam, nu le pa i catlang, catluan pakhat te kan ti ke. Cumi kan von hmuh hi cun ti, kan hlim em kan ti ke cu. Hinah Singapore ah iang tluk i hlawhtling khan sehla nu le pa hi cu, iang so kan thinlung i um ringring mi ti, kan thazaang ringring hi an si. Cu ruangah khan kan fale kha kan ngaihsak ke uh timi kha ka run lo sim duh. Cun nu le pa fale i lak kha dei aw lo, amah hmang ning hman dei aw lo tiang tiang i kuat na cing i lungkim dah lo maw? Aw, cumi pawl hrangah hin ka sim duhmi cu fale pawl hi ziangah so, kanmah in hi ziangah so paisa hi cuzat na hmang, cuzat in kuat in ti kan bikhiah sak rero. Kan fale pawl in ziangtluk in hi tawkah harsatnak an tong i, ziangtluk in so khi pum an pek awk ti. Mi tu lam i ka rel rero mi, ka harsatnak ka tonmi pawl hi midang in an tong ve lo ding ti hi rel theih a si lo. Cu ruangah hin fale in an lak kha hmuahhmuah lo kuat ding tiang tiang in khan nangmah in kha bikhiah rak tuah sak lo ding in ka lo duhsak. Ziangah tile hi kei tla hi sumpai kuat ṭheu ka si ti. Ka nau le tete hrekkhat hi tui thla hi thlacam i lo pe ding in ti, paisa i rak kuat sak sung thei ke maw, kan inn lam an ṭul tuk i ti vekin maw, amah hrang hman daih nawn lo tiang tiang in hi paisa an lo kuat ṭheu i, cumi khi ziang so tenren deuh in tla kha rak hmang tu maw ti. I khi ka fa in i kuat ding pam, thla cem zik pam, ka fa in i rung kuat ding, cuzat in kuat ringring si timi lungput kha nei lo sehla maw? Aw, himi ka fa i kuatmi harsa zet i a ngahmi paisa hi, aw, kannih in ziangtin so khi kan rak hman ding ti, aw, heh lo deuh ding in ziangtin so kan rak hmang ding timi kha lungput kha nan neih dingah khan ka duh zet a si. Cuihsin kan fale hi thlakhat ah voikhat lawng off ti ve tla khan um i ti. Cumi off day ah hin khi tlangleng man tla a ṭul, phone top up man tla a ṭul, rawl einak man a ṭul. Cuvek pawl hi nanmah an lo kuat ṭheh a si le khuitawk in so an ngah nawn ning si lo so. Cu ruangah hin paisa an lo kuat zatmi parah khan lungkim hna a thiamtu nu le pa nan si ding hi ka duh zet i, cuihsin nanmah in cuzat i kuat aw, khazat i kuat aw ti lo in na fanu, na fapa in kha an lo kuat zat kha rak lungkim thiam tu maw timi kha tuni hi ka run lo cah duhmi a si i, cuihsin a pathumnak ah cun nu le pa kan zaten hi kan fale hrangah suhbu tuah thei sehla hi duh a um zet, ziangah tile kan fale in thlatin ti deuh thaw in ti, inn lamah paisa kan kuat i, hrekkhat cu mah kan ram i va tlun le tongngiah rori i va thok sal ti vek kha kan tam cu. Cumi si tikah khan nu le pa in fale hrangah himi cu a rong tlun i a hman dingah ti maw? Aw, cuvekin kha saving ban tla neih le nei thei sehla maw? Cu lo hmanah khan suhbu te, voikhat paisa a lo kuat i 10,000, 20,000 na retsak cun ti, kum khat kum hnih ahcun kha tam tuk a vung si zo cu ti. Aw, cumi si ruangah khan nu le pa zate in ka lo cah duhmi cu fale in paisa in kuat ringring mi ah hin ṭhen hra i ṭhen khat si lo ti. Mal tete kha sisehla rak khawl tengteng awla khan kan ram i an ra kir sal leh tikah khan kha harsa lo tein an todel aw thei ding kan ti ke cu ti. Cumi pathum te kha tuni ah ka run lo cah duh si. Si ngai, thupi na sa ti. Himi ah yang mi si ke ka bet duh ti cu. Ramdang kan feh hi, kan fehnak san hi kan harsa ruangah kha si ti. Si. Paisa kan ei tam tuk aw ti Singapore ah zohman kan feh lo. Si, si, a har tuk cu si pei ding i ti. Kan har ruangah kan feh kha si i kan fehnak san kha hi kan harnak hi kan duh lo ruangah, nunnuam kan duh ruangah kha ramdang hna kan ṭuan. Cu ruangah ramdang hna kan ṭuan i kan khop lo ti. Cun boss pawl hnen sin a phunphun in khi kawk kan tuar bet. Si. Kan bang kan coh tan tla tam. Cuvek kan harnak hmuahhmuah kha kan tlung tikah zianghman khawlmi kan neih lo ahcun Si. hi tawk kan harmi hmuahhmuah kha lakha a cang ṭheh pan teh ti. Curuangah kha kanmah le kanmah a ṭuantu pawl khal kan fimkhur ding i kan khawl thei tum ding i cule inn lam i a rak dongtu kan nu le pawl khal seh, kan pa le pawl khal seh ti. Kan fanu kan fapa le i hnaṭuan an ngahmi sumpai hi nuam tuk ih an ngahmi si lo ti kha rak thei ve sehla. Si. A si le cu hitihin kan thu hi tuni hrangah cu kan duh tawk mai ding ih, ziangahtile kan rel ding le khi cem thei lo ding tam tuk um. Si, tam tuk, khi tam tuni lawng hmanah hi, ziang ka ti pei, um an di ih amai personal experience ihsin relmi cu si ko nain khi himi hmanah mi tampi ih tuarmi tla si ko ding cu, a san cu ekin sung ih ṭah ti pawl khal kha mi tampi an rak rel ṭheumi tla si ko ih. Curuangah mitin kim ih tonmi rel ding cun khi rel cawk a si lo. Curuangah tuni kan rel sunte hi nu le pawl in rak theisak uhla, rak ruat uhla, kan fale pawl ramdang an um dan hi tuni ihsin himi video ihsin hi tampi hmuh theih in a um a si timi kha rak thei uhla. A netnak ah te mipi pawl, a zotu pawl hnenah lungawi thu simnak thawn siseh, kan caan kan khar ding ih, ziangtin si, a netabiknak ah, ziangtin si thu na khar duh, nangmah lam ihsin teh. Aw, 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 si. In rak thlirtu pawl hnenah ka cah duhmi cu, ziang so kan tumtahnak kha thleng suak dingin khan kan zuam ke uh. Cumi tumtahnak thleng ding ih kan zuam rero lai ah khan harsatnak a phunphun kha ra thleng theimi a si maw? Aw, cumi harsatnak kha pahtlang thei ding rori in kan zuam ding. Cuihsin, aw, tu kannih hnen-um pawl a hleice maw? Hnen-um kan si ruangah khan in zohniamtu kha an tam zet hmansehla, himi hnen-um hi kanmah in teh phur zet in kan ṭuan maw? Ti, kanmah in kan phur a si cun mi in soiselnak maw, mi in zohniamnak pawl kha zianghman an si nawn lo. Curuangah ziangvek hnate kan ṭuan khal le kha phur zet in kan ṭuan ding. Himi hna hi Pathian ih i pekmi hna a si tiin kha phur zet in kha kan ṭuan thiam a si le kha, ziang so, ziangkim hi a famkim si mai ti. Cun Singapore ah hin ka rel vekin kha harsatnak phunphun kan tong caan a um ding. Cuti harsatnak kan ton caan ah inn lam ah le khan dam lo ti, khi sum le pai daih aw lo. Khatin kha harsatnak le harsatnak an vun ton awk tikah a karlak ah na um tikah hin, mah le mah nunnak vun lak awk duhnak thinlung tiang kha um mai thei maw? Khami kha control awk, khi ziang khaw, Mirang ṭong kan ṭong men kei maw, na control awk thiam zet a ṭul ih kha. Cuvek, aw, harsatnak na ton caan ah khan, ziang so, Pathian lo bak hi kannih minung hin cun kha rinsan ding kan nei lo cu maw? Kan unau va rinsan ding kan nei lo. Curuangah khan Pathian hi a pakhatnak ah kan ret ringring ding. Ziangkim kan tuah a si khal le maw? Pathian hnenah khan bomnak kan dil ringring ding ih Pathian sawn kha himi ka tuah le a ṭha ke maw timi kha, Pathian a pakhatnak kan ret ahcun ziangkim hi a famkim si mai maw? Cumi te kha kan zaten kan cinken dingah khan ka lo run sawm duh a si. Cule tuihsun ih kan kom awk thawn pehpar in teh ziang so, an diriam ko maw? A ṭha ko maw? Hi kan kom awk mi hi ni si. Aw, ṭha ka ti zet hiti kan kom awk hi maw? Cun ziang so, kei hi kan harsatnak tuarmi hi maw, tam tukin hi von rel hi ka duh si nain kha, ziang so in rak thlirtu ti ka u le nau pawl in tla kha in rak thlir mai thei maw? Cumi kha hi, ai, hi vek an hnen ih ka rel lomi tla tampi um ih kha a si. Tuni kan rel duh sawnmi cu kha, cuvek harsatnak kan tong ti sawn si loin kha, hi vek harsatnak ihsin khan ziangtin so ke kan kar vivo maw? Aw, cumi thu kha rel duh sawnmi a si ih kha, a rak thlirtu pawl khal kha, ziang so, khi Singapore rat ngam nawn lonak ti vek maw? Kan fale hi vek ih an tuar in kan siang lo, kan thlah lo ding ti vek ih ṭihphannak ding ih lo run sim kha kan si lo ih, aw, hiti vekin harsatnak tuar cingin kha kan pahtlang thei vivo ih, tu ahcun nuam tuk in kan um zo. Cun Singapore ih hnen-um pawl hi, ziang so, online in class phunphun an kai ih maw? Hnen-um hna lawng si loin, a phunphun tu Bible tlawng maw, zirnak a phunphun tu khek tuah zir, hnipuan ṭhit zir maw, cuvek pawl kha an um tikah khan hnen-um hi zoh niam lo ding, aw, tivek thu pawl kha, aw, kan run rel duhmi kha a si ih maw, harsatnak pawl kha ṭihnak ah nan hmang lo ding kha a thupi bik kha si maw? Cule tuni hi a netnak si hrih lo ih ti kan thoknak lawng kha si lai ih, hmailam khal ah siseh podcast kan nei lai ding. Curuangah kan channel hi in rak follow sak ding kan lo sawm a si. Nan zaten, bye bye, sun ṭha, zan ṭha.